er þetta dauðafæri og jöfnunarmark. Og auðvitað var það Emil Atlason. Emil búinn að vera hótaus. Þetta ansi mikilvægt fyrir Emil Atlason að skora. Já, já, það vinstra megin niðri. Það gerir Emil gegn Antoni. Emil Atlason skorar af miklu öryggi. Miklu öryggi. Já, já, þetta sástu bara á tilhlaupinu. Vinstra megin. Emil Atlason sem að hefur plássið til þess að snúa og kemur á Guðbaldinn. Guðbaldinn á Helga Fróða, passinn út í hægra megin fyrir Róbertsson. Laupar hann á Emil Atlason! Sem að koma að stjórnumennum í 2-0 hér á 10. mínútu. Frábær sók! Og Emil Atlason er að skora sér þriðja mark á tímilinu. Stjarnan 2, KA 0. Þetta frábælega gert hjá Örvar að gert. Örvar kemur honum á Emil Atlason. Emil langur skoti fyrir skoti. Frábært mark á Emil Atlasoni. Skimmar að skora sitt annað markið í dag og sitt fjóða mark á þessu tímili. Og koma heimunum í. Þetta er, það er ekki grín að taka þetta svona. Sáum hvað gerir svona með ykkur 2.5 mínútu eftir. Jóhann Árni með spilnuna. Hjáttina Emil Atlasoni. Emil Atlason komur í döðfæri, Emil Atlason til rautafóttar, Emil Atlason er að koma við 4-2. Hvað er að gerast þetta í þessum uppbóta tíma? Emil Atlason fyrirlið stjörnunar að gera sitt 5. mark. Róði Ingason kemur inn í völlinn, Baldur Logi með honum. Það er ákveður að lyfta honum í áttina, Emil Atlason, Emil Atlason í döðfæri, Emil Atlason er að koma við yfir eftir 35 sekúndur. Þetta var ekki flókið. Einn bolti þetta frá Helga Fróða. Hilmar Árni með spinnuna á sama Þórarinn Ingi, hann er 1-4. Kemur skallir, Emil Atlason er að jafna, þetta sýnist mér, 3-3. Já, sýndist að vera. Sendingin á nær, Emil Atlason með skallan, þetta er fyrsta markið í þessum leik. Loksins, Á tímabilinu, hvað gerir Emil, Anton Ari til varnar. Og Emil, og hann skorar, en þetta var nú ekki sérstu hvítaspinn. Já. En innfóran. Innfóran, góð vitsmuna. Jæja. Hér er Adolf Daði og Emil, gulltryggir. Þeim sigurinn hér. Og skorar. Munum yfir Emil Atlason að skora, kemur þeim yfir þegar að mínúta er eftir af venjulegu leiktíma. Stjarnan. Fyrirgjöfn á fjarsvæði, áttina er að blaka þessu, en þó ekki langt Helgi Guðjónsson í bartunni hann. Robert Frosti séðan með sendinguna hérna, í áttina Emil Atlasoni. Emil kemur skotið af löngu færi yfir Danæstir í letinu. Ótrúlegt skotið á Emil Atlasoni, nánast frá miðju. Og hann er að koma að stjörnunni í 1-0 á 75. mínútu. Kæra áhorfendur, takk ég eftir þessu. Þetta er mögnu spinna hjá Emil Atlasoni. Sigurðar Pálma hann að nánast fram. Jafnir í Garðabæðum þá núna. Fær bótti fram og ég er Emil. Og Emil skorar strax fyrir stjörnuna. Þetta er náttúrulega ekki nógilega gott hjá FH-ingum. Að markvörðurinn sparki boltanum bara yfir vörnina.